Nama saya Hogi. Ini top 5 vinyl favorit dari ribuan vinyl. Ini yang top 5. Nomor 1 Sounds of New York. Ini ada lagu paling, ada dua lagu favorit. Satu namanya Cloud One Patty Duke, versi gak ada nyanyinya. Dan ada ini, Woody Wood and Wood Crew, Woody Rap. Ini kayak di era New York waktu itu, lagi era disco, tapi era disco ketemu sama rap. Jadi ini kayak the big break rapper party. Ini gokil banget sih menurut gue. Gak bisa diulang lagi menurut gue, satu era di New York yang gokil banget. Nomor 2, plat baru nih. Of course, everyone knows. Nito Terrier, It's Album Time. Dan big up to Terrier. Udah dua kali datang Indah ke Indonesia. He's the man. Ini labelnya dia sendiri, Awesome Records. Dan yang gue paling senang waktu gue beli ini, dapat download code included. Okay. Terus habis itu ada band namanya Sun, Destination Sun. Ini band aneh banget karena menurut gue ini band label EMI, tapi yang apa ya, funk x disco x psychedelic, nggak tahu ya jenisnya, kayaknya semuanya kebanyakan LSD di era itu. Ini contohnya, kalau kebanyakan bikin lagu ngesit kayak gini nih. Radiation Level, Light of the Universe, gokil banget deh. Gue nyari plat ini dulu 9 tahun, akhirnya ketemu. Waktu itu ketemu pas masih studi di Amerika dulu. Ini plat gue cari juga mungkin 7 tahun lebih. Anehnya ketemu di Jalan Surabaya. Ini salah satu band teraneh menurut gue. Tapi ada lagu judulnya Central Park. Gue pertama kali denger dulu rekamannya Giles Peterson zaman dulu banget. Nah itu ada lagu ini. Ini juga band apa ya? Gue juga ditanya jenisnya, gak jelas banget. Ini labelnya CBS tahun 78. Tapi asli kerennya, keren banget. Dan jelas apa ya? Ini apa ya? Oh sorry, tadi judul nama bandnya Les Dudek Ghost Town Parade dari LA. Dan ini dulu, ini album James Brown favorit gue. Nah, kenapa favorit? Karena ini ada dua lagu yang menurut gue sih best James Brown song ever. Satu judulnya A Dog Gone About It, lagu slownya James Brown yang gue keren banget. Satu lagi ini Take Me Higher and Groove Me, itu kayak tau deh, kayak pertama kali gue denger gue masih SMP kayaknya, tapi gokil banget. Dan ini dulu hadiah ulang tahun dari teman sahabat lama gue namanya Alvin. Kalau Alvin nonton, Alvin, gara-gara lu nih gue bisa beli ini. Label Polydor. Terus covernya juga ada sapi-sapi dan ada kereta gak jelas gitu, ada kalkun. Gokil deh. James Brown, Mother's Nature. Ini colongan nambah satu, mestinya top 5. Tapi ini gue fans banget Stanley Kubrick. Tapi juga selain Stanley Kubrick, gue juga ngefans banget sama namanya Wendy Carlos. Nah, Wendy Carlos tuh komposer. Dia salah satu pioneer electronic music, karena dia pertama kali bikin soundtrack kayak gini, full dengan sintesis, tanpa string instruments, tanpa gitu-gitu. Dan waktu dulu dia namanya belum Wendy, namanya Walter. Jadi dia ganti gender dari cowok ke cewek. Dan ini masih namanya masih Walter Carlos. Ini banyak banget lagunya. Ada dia juga ada cover Ludwig van Beethoven. Ada Singing in the Rain. Tapi ya inilah film klasik. Jadi top 5 plus 1 curang. Itulah. Thank you.